tulemast tagasi vaatama saadet Minu Tallinn, mis viib teid nüüd ühte ajaloolisesse tööstusrajooni Balti Manufaktuuri, kus hiilgeaegadel töötas rohkem kui 2000 inimest. Viimane ketrus tehti seal 2005. Aastal ja siis jäi tehas seisma. Mõne aasta pärast elavad omaaegses Manufaktuuri peahoones esimesed uusasukad. Algab hoogne kinnisvaraarendus, milline sellest teeb meile ülevaate minu hea kolleeg Vambola Paavo. Põhja-Tallinnas huilgasid omal ajal vabrikute viled ja Sitsimäel suitses Balti Manufaktuuri korsten. Varavast sisse ja välja voorisid naised, kes ketrusvabrikus igapäevaselt töötasid. Enam kui 120-aastase ajalooga Balti puuvilla vabrik on meeliskoht nii ajaloo kui arhitektuuri huvilistele. Selle vabrikoone pikkus on 230 meetrit ja omasuguste seas on see Eesti pikim. Kohta otsiti kaua ja lõpuks leiti sobiv teleskoopi poolsaarel. Tehas projekteeriti Inglismaa tekstiilivabrikute eeskujul. Suundume meiegi vana manufaktuurihoonet seest uudistama. On teada, et kui tehast ehitati, siis ka suur osa Tallinna tellise valmistajatest valmistasid telliseid just selle tehase tarbeks. 1901. Aastal saavutas ta oma täisvõimsuse. Alguses tuli siia tööle ainult 175 inimest. Aga 10 aastaga suudeti siin saavutada siis tööliste arv 1700-2000. Balti Manufaktuur andis tööd Koplikandi kui teiste Tallinna piirkondade naistele ja meestele. Tööpäevad olid pikad, kestsid 12-16 tundi, aga palgad olid siin näiteks Eesti ajal head. Lihttööline sai 35 Eesti krooni palka ja inimene, kes oli juba kõrgemal astmel või tegi siis juba hiljem vahetustega tööd, sai 80 krooni. Suurusjärgud kuskil 350 eurot kuni 550 eurot või üle selle. Igatahes olid need suhteliselt head palkad võrreldes Tallinna teiste palkadega ja inimesed olid väga rahul ka kõige sellega, mis neile selle juurde pakuti. Oli olemas lastehoid, oli olemas kool, oli olemas raamatukogu, oli olemas vabatahtlik tuletõrjujate komando, hoiu laenukassa, kauplus ja igasugused huviringid ja palju-palju muud. Oleme tõusnud nüüd mitu korrust kõrgemale. Omal ajal asusid siis siin ketrus- ja kudumistsehhid. Puuvill toodi Tallinnasse Ameerika Ühendriikidest, Egiptusest ja Brasiiliast. Töödeldi ümber ning saadeti laia maailma turgudele. Läheduses asub Sitsimägi. Siinsetes majades elasid töölised ja ülemused. Valdavalt töötasid ketrusvabrikus naised. Linnarahvas kutsus neid aga halvustavalt sitsilitsideks. Ju vist tallinlased olid natukene kadedad. Halvustavalt suhtuti sellepärast, et arvati, et küllap nad on kerglast elukommetega. Muide mitte ainult ei kutsutud neid sitsilitsideks, vaid seda kogu piirkonda kutsuti konnakülaks. Sellepärast, et tegemist oli niiske alaga ja kõik need elamud, mis siia on rajatud, need siis rajati sellisele suhteliselt soisele alale ja kutsuti teda nii konna kui karbikülaks. Töövabrikus nõudis täpsust. Meistrid jälgisid hoolega, et toodang vastaks välistulu nõuetele. Ainus, mis kõigile muret valmistas, oli seadmete tekitatav müra. Mis te arvate, mis keeles siin omal ajal suheldi? Ei mitte vene, inglise, saksa ega eesti. Müra olevat olnud nendes ruumides niivõrd suur, et üksis häält ei olnud kuulda ja suheldi viipekeeles žestidega. Töölistel oli vabrikus oma söökla ja ametis olid tublid kokkad. Linna peal räägiti sedagi, et manufaktuuri toidud olnud Tallinna maitsvamad. Siin ruumis asus omal ajal söökla, kus naised käisid keha kinnitamas. Ja need samased metallpostid on muuseas valmistatud Tallinnas Tviigateli tehases. Näete, kiri on ka veel peal. Tehases töötas ligi 2000 inimest, isegi suisa parimatel aegadel 3000. Kui rääkida nüüd esimesest Eesti vabariigi ajast, siis lõunapausiks anti inimestele küll 1,5 tundi, aga tööpäevad olid 11 tundi pikad. Praegu käib manufaktuuri ruumidesse korraldatavatel ekskursioonidel ka omaaegseid töötajaid. Neid on veel elus. Mõnikord meenutatakse giididele kentsakaid juhtumeid. Nõukogude ajal siis toodi suured puuvillapallid kuskilt Nõukogude Liidu Aasia Liidu vabariikidest. Ja need olid nii mustad, nad sorteerisid neid, nad olid alati kõrvuni mustad, aga ükskord nad tegid selle palli lahti ja leidsid sealt ühe surnud ahvikese. Vabriku kõrval asusid mitmed majad.
Siin oli ka direktorite villa. Hiljem ehitati hoone ümber. Paraku läks uhke villa tuleroaks ja nüüd on plaanis see taastada. Rahvas saab Balti manufaktuuri enam kui 120 aasta vanust hoonet näha sellisena, nagu ta kunagi oli viimaseid kuid. Ees seisavad suured ehitustööd ja kinnisvaraarendajal on kvartaliga suured plaanid. Me oleme siis äripindade funktsioonid siia ette näinud. Ise usume ja unistame, et siin hakkab olema nii büroosid, siin võiks olla mõni jõusaal, kohvikud, restoranid, pagar. Miks mitte ka iluteenuseid pakuvad salongid. Tulevikus saab omaaegsest tehase territooriumist tänapäevane linnaruum, mis on täielikult autovaba. Selles kvartalis sees autosid ei ole planeeritud. Autode jaoks parkimine on viidud siis hoonete alla ja inimestele on kogu siis see keskkond avatud. Manufaktuuri peahoone ümberehitamist eksklusiivseteks korteriteks on plaanis alustada juba lähiajal. Täpselt kuupäeva täna veel öelda ei oska, aga kindlasti enda siis käesoleva aasta numbri sees. Esimese etapiga loodame lõpuni jõuda 27. aastal. Põhja-Tallinnast kujuneb eelseisvatel aastatel atraktiivne linnasüda, mis asub lühikese teekonna kaugusel vanalinnast. Siin kohtuvad ajalugu ja tänapäev.